e ke sile ni e ta o felo e no fa nei male office vai no pasan la o wale o fai sile vai o toi fai esse press conference at pali informa ya tu o inisio mata o te talo ina inisio atina e sa no lo fiona wale sa te no e tu lai mai sa fai ai vai esta ale pe o so va di goma sile lo toi fai asi pe ese le e tengo fa vai ale malo e nei ese foi matou tengo fa vai o malo se ia se fontana fa adu lo le ia fa tana o si kai mi o sa mai ai to ma sa ma to no potu kapena sa fa ia ko le ku ia to me pulo mai ata o te mine ia lulo mo tato fatana o te fifi e fai le tulanga na te mine a la felexi ia manatu na lole to tu atu se steme to fai atu ngano ole tulanga na ia atonu e pe foi se tei o na lo lea fataua o wale tau fia le tau fo e finau o le langa nea e le finau e le sau me maua o i tonu e whaalangalama fo ia lau tonga ruenga o le whaasilisila lo ia le atunu me o tupu i lo lato malo fifilia ia wala mai ai mana e to me fo i whaale kong ia pe foi na malu tau e to come back ia le tala voi le abel pumarang tamilo to foi mai ia le tulanga na tau le mafo ele to sanga le sa tau no mai ai ia tangata mai papunu kini fa mai acha ona ko nga fenga le fa ya ile e kai kon kai fa ia fa tala no male au tu stala ele vaias o mako kai fia masingo fa kali le mo se no ia que ela fenga vai su mato fenga fa vai e to wa voi le mato i ba si fia tala no so si fa a fe mai tala no e pe voi la auto le o le au el fono ne moto su minuto ko ka fa a fe mai ia e se sim ka no pionga wa kai tawa tu male to only poti le New Zealand Herald for i madu re tu no na malanga tu nei ia o tu no foi fa foi le tali e te tono le departure lounge la va fionga al tawal na menne yo fasalla wala le fasalla wal Herald ele mamla ma foi ia New Zealand lato ai mese tangata tato tulo leo Samoa ele maka ngā mele o le atu tato tangata ai mese o iso tangata le siksengi New Zealand tangata Samoa e mo kilo ia se mo hoi au mai kongo o le media social media kilo ko le ka o ko mai ngai ka ko ka o tupu mai e o Samoa le ka ria mai rungo o le fala o le mlaimali le fenga la ke le mo fo o mena sa fai vo te mi sa o malanga vo pa picture le ko ale molo sa vango a lo se pa kan malo fa nga u ai lo mo fo o zo me vo malanga le na mai ai ma fali ma tonu ane o Abu Dhabi ta watu o tolpo ele malanga mai vale mo sulu tu la e fa ya ko ka yo ka foi e fa ala e fa ya ko e fa se mo mi le la ko fa ala pi mai e si yo na mo fo ngai do leo e o la voy a fa ga u e lu le singo fo e ku o vai lu la ko pa
ia mo meu ka masang ia lang sa kiri o foi a public service a le faila I New Zealand o la kele mo foa e ali mai ina ele tulanga pangakia na le ka ku ile le ai o statu la vale awa le mekele ale kupungai o le ai o statu vale ele ngaka i kupu me va per ka mo kale le pasesi ngofo ma ka mai va ale mai va kele mai ka mai va e nga ia ka ofio ia ta tu tanga te fa tu pule nga fo ile le wa pisikele la ko vale ona fai ofia ile ona tu lunga ku mo kwa ku wa lunga passes ma justify ia tanga ta lo te mo kwa pisikele ia vale al mena nga kupu ile le ai os ka ko va le umaya sa lunga le lack of competition ia o nga makangai le o ka kukunga ka whapengi mela ia sa le I mafofo iai ia le ko rua lea nga laku whaupu inga malo e ura me su vale le makua vai nungi koe nga mafofo le la wa whai nga ia mai umri kaini o ka ku whapea po le whakau sanga o ka ku whapea le tulanga lama na le au ke kalangoa ku pea kalangoa le kaimi koe koe e maloro ngai koe whanga iore a mai nga ele kasi a lua la ngai makanga kiri mele pese malo ho le pese malo ele heise ko whao ia na ka ku whai lele mai a ele a ole kuko kasi le ka ku malo kuko kasi ka ku whai lele ia mai ele whaingo fiele o mai ngol fiku whawhiko ma kua whaua ia le vale le kere mwhai un po ue vale le kere ia aua ngi ka kou o aku hoi le ko New Zealand whainga take off sa o kua ka kou I Amerika ia lana mele ue ngi ia ure vale au asingi leo ka ko kiki ia koe ngi whaka whea kui I le kukuina a le mea sili o ngā le whikauri o le afu le vai eso le angoango o le au whaingarua whaafo ia koe fo I whaafo whanau o Samoa o Pailaki ngā mai ka penga laki a vea ka kuwa a lala melo kato a lewa roku le siori le haya mo meo o ngei mau ka pure mkwa ko kere ea koe e pule lea e pule lea o leo kere nga wha maroloka e le tūlanga lalna whainga kā lea ua whawhenga mi tātou ia e paua le me tatua lu whakewisiano o sai whamangalo Ole a whanga sili a le ama leo kele le au mai e le maro o le kau kongi ai karafu ole a e sa o le amta o le vai o le tūlanga lalna ele I whaka ele he sanga Amerika mi ngā mai vale ang whapera mo mawele au mai al vale le ngā mai sila la il vale ko ala me ngā ngā mai vale le ngā mai au mai I ako ngofum koe whafo ai ang saur vale le ngā e pe so sangi ko ngā ole salo pe o al skuru milionga isi e ka lafu I ale avo I ale Samoa Airways nga wha kupu I le whaiunga lea o ka ngaka po le wow mai passes ai ka au filo lea la le kongia ele I whelelei lea la wa ka au filo vale le mga sawal vale le mga kongi e koe ia le ngai ka la fue sfur miria ia le la wa kongi mai kupel malo ole tūlanga na ma kua vai e kele le mga kua koe a mai konsulu a whea ka la le masinga le lisi o le lisi o lunga lakalaka konsula wa whea ka la I le masinga Bangwe va penge wa umang kongi mai ka la wa ka alo kupe mama
ele mele le pisi ai. Ai wa igu uma ele New Zealand ma le Qantas ma le Fiji Airways. E fo ia ele mo e lu tonu le portiko lu ona wala le maru New Zealand. Oh, vai bola pule a kako. Il kako a bale. Ele ko ele le sepo. Ai le au. Kasi la nga mekele. E pule kako fa le ngal kako bale. Le ko ele le sepo. E o pule fa maru e lo kwala kaya o la le I ka so pisi mate. Ia le fo mau e fa mtananga. O le ula kakara le avangoa I valele e na ru. Fede le mai I a tātou mai si. A wala fo ingai o ngai le ia valele Australia. Pei o le a. O le a ki le fa lumo I mai ngā kako. O le kako malo ngā mua malai. E le kuko kasi. Marikele o ka mau ai. A lele le valele ka mai malo nga muli nei o ko kasi. E pe ya ka mai aku na e le ko keni ka. E le ko keni ka kai na. Ke le no pe mos ko li mafi. O le la o makanga o le lumaranga o le lele mo o le va a le nei ka mai ku mu va ko aku ko kasi ya ngafi. A ka ko ya ma sa whana lango se kalaisa ho sa o mea la kue se mea mo le se mea koe mo ia a lea kungurunga nga o a ele kulanga ua makua le isa kupe whaanganga mo whakingoio la kungala a le menga koe olai o le launga kungo kaka vo I surufa e Australia ku uai o ai ko kongi Australia ngofo I o se kau fua e le whengola ko pe pangofo ma. Ia ngā lilingi a kulole Australia le hango kupe whaamariena uru e ngofo I o. Le hango whai ki oinga kaka Australia. E ko kele kakari. Ia la me le wako. Oe. O mai malo maki kiva. Kau prop up malo saka. Malo nga singe I lunga le maurunga. O longa pulanga marong ka maai ngai wat sulfa le ko tipi lolo. E wa eri au lo mai ka mangi va le